Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, Octagon Mike po dlouhé době je zpět. A dnes pro vás mám velmi zajímavou dvojici a dozvíte se i vlastně věc, kterou jsme se to viděli my před malou chvílí, jak to je, když chlap sedí s nohama přes nohu a jaký, který vlastně jako positioning můžete dát na základě svého mužství. Věc, kterou nám odhalil před malou chvíli Ivan Buchinger, ahoj. Čau tě. Už po druhé. Buky mezi námi a v premiéře, která ho čeká zanedlouho, protože to natáčíme relativně krátkou dobu před jeho prvním zápasem v Octagonu, hvězda undergroundu El Chapo, Vlasto Chapo. Čau tě. Ahoj. Pozdravím vás všetkých. Tak, na tobě jde vidět, že jsi v době zhazování, my úplně nebudeme upřesňovat to datum, kdy natáčíme. Jasně. Ale když jsme v tom zhazování samozřejmě, tak první otázka musí přijít, na kolika kilogramech jsi začínal, protože teď jdeš vlastně, nebo měl jít 77, underground si chodil 90, tak po undergroundu ses trošku ještě vyžral, nebo ne? Víš, tak jsem mal okolo 93-4 kilo z underground, tam jsem zhazoval 3-4 kilo, to bylo easy. To som sa moc netrápil, ale ako skončil underground, zase mi to vyskočilo na 9,4,5 tak. A teraz na 7,7 sadzva, to je 17 kg, je to dosť, no. Ani to neverí človek, keď to takto povie, že 17 kg, ale mne to tak neprišlo, lebo to išlo všetko super. Mm-hmm. Akože vyzerám zle teraz, jasné, že som taký vycucnutý, stiahnutý, ale necítim sa vôbec zle, silu mám takú istú, ako keď som na 94, ani o percento slabšie nie som na tréningoch, čiže pohode. Akože tá výdrž tam není taká, že teraz hodinu a pol nebudem furt bombovať, ale silovo som na tom takisto ešte možno lepšie. Naštěstí to bombování väčšinou stačí ani ne na jedno kolo. No však, ešte raz prosím ťa. Že naštěstí to bombování ti stačí ako ani ne na jedno kolo, víš? Tak verím, že nemusíš vydržať zatím tri nikdy. Práve som chcel povedať, že na 3x5 to stačí. Ne, na 3x5 to stačí a verím, že netreba ani do druhého kola. Zatím ne. Těšíš se vlastně na to, až se někdy dostaneš jako do celého zápasu, protože ty máš 4-0 v tuhle tu chvíli mezi profesionály. Ano. A ještě si jednou jsi byl ve druhém kole? Ne, nebyl jsem. Ještě si nebyl ve druhém kole. Tak jako je to nějaká vlastně jako, protože spousta bojovníků ti řekne, že by to vlastně jako chtělo zažít dlouhý zápas a tak dál. Jsi ten typ, ne? Já jakože nejsem zvědavý, že jako by to bylo v druhém, třetím kole. Tak je vidím v titulovém, že problematika. No, alebo nebude, že 5 kol. No. Že titulový nejaký, tak čo najskôr, to tým lepšie, nie? Ale akože zápasy som aj 10-kolový zápas v boxe napríklad, takže viem, aké to je, tam pracujú stále iba ruky. Niekedy to je možno ešte náročnejšie ako všetko, lebo tam zase na zemi sa dá trošku pracovať, vydýchať možno a tak ďalej. Akože nerad by som zabíhal do druhého kola, keď nemusím, ale keď bude treba, tak musím bojovať. Ja som práve naopak. No, ja mám rád 5x5 minút, zabíjačka, všetko. Ale ja by som skončil v prvom kole, ale keď to ide, tak môžem takto ako diesel motor. Aha. Pomaličky naštartovať a potom... No, ty si ten typ, co spoustu zápasu otočil v druhý polovine. Áno, presne tak. Speciálne v M1 si na to jednu dobu měl vyloženie patent. Áno. Že si im dával čuchnúť dve kola a pak si zabil. Dve kola, áno, potom som musel zabíjať, lebo on ma zabil prvý. Prvé dve kola a ja som musel potom zabiť ostatných. Perfektní. No a teď zcela přirozeně se dostaneme k tomu, o čem jsem vlastně mluvil, protože Ivan se dostal do zajímavé pozice, o které my s Vlastou říkáme, že ji nezvládneme. This position. Vy to nevidíte, ale za kamerami je žena, se kterou máte malýho Ivana. Ano. A jenom jedno dítě máte, víc zatím? Zatím. Ale už je malý Ivan, už je taky velký. Kolik mu je? 6. 6, no, to už je chlápek. No a žena Ivana jako nebyla úplně spokojená s touhletou pozicí, tak to je jako strašný, jak takhle sedíš. A my říkáme s Vlastou, my bychom to nedali, my dáme maximálně takhle. Ne, tohle to. A proč my můžeme takhle? Já jsem hovoril, proto nebo máte velký káry. To neznamená, že já nemám velký káry. To neznamená zase, že ja by som nemal veľký kárec, ale ja to viem, schovať nejak. V cusnout. Grappler. No, presne. Avatar. No tak grapplery, vieš. Grappler. Závavu. Přesne, no. Tak a vlastne vidíš, ty si vlastne ten protažený grappler asi. Áno, akože... vie sa to prispôsobiť, akože vieš.
Ako kameleon. Bude nejaký veľký had anakonda, alebo niečo, schová sa. Dúfam, že chlapec nebude pozerať to. Ne, tak on víta, tá ho učí od malička. Jak on vie, vie, že ja, je blázen, vám. Otec je blázen. Ivane, vlastne vy teď ste oba dva v zajímavých situáciách, protože jste zažili přestupy, ty sice zůstáváš ve svém gymu, ale od vás odešel Pirát a ty naopak si přestoupil do SFG. Presně, i když tak. Tam si, řekněme, je to nějak velký přestup, nebo si spíš tam trénoval, akorát jste si to podepsali? Presně tak, já bych hovoril, že já jsem už tam trénoval, ale s Atilom jsme se dohodli, že podpíšem s ním znovu a bude jakože můj manažer a vědět moju cestu. OK. A mluvil jsi o tom s Iliou nějak? Protože ty jsi vlastně startoval za Ofu, ne? Ano. A Ilia byl dlouho tvůj trenér? Ano, velmi dlouho. Ano, my jsme trénovali jsme spolu předtím, ale já jsem se už dostal ještě před 6 rokmi do Německa, víš? Přesně tak. A to znamená vlastně ten vývoj byl Ofa, potom Spirit MMA, MMA Spirit. Což je ve Frankfurtu, možná největší nebo jeden z nejslavnějších německých gymů. Já bych povedal, že nejlepší, ano, určitě. Tam Stefan jsou, Puc tam je třeba? Ano, Daniel Vajche, Max Hogach, Saba Bulaki, oni jsou všetci psychopati, naši velmi dobrí zápasníci, velmi se s nimi dobře jakože trénuje. Takže já bych hovoril, že patří určitě mezi nejlepších gymů tam v Německu. A v tuhle chvíli to teda bereme spíš jako přestup ze Spirit do SFG? Já bych povedal, že jsem aj tu, a jsem aj tu. Ano? No. A jsem aj v OFE. Akože já srdcovo beriem všetkých klubov v sebe. Tomu rozumím, ale procenta asi bere jenom jeden, ne? A, presne. To je pravda. Takže tak môžeme povedať, že SFG, áno. Tak môžeme povedať, že SFG. To si myslím, že už no. Ja, ja som povedal a ja tu dovolím, že ty koko, že ja som podpísal teda s čertom. No, česne. A toho znáš od malička. No. Teď jsem zrovna nedávno vzpomínal, když jsme vás vyzvedávali s Jirkou Mistříkem na nádraží v Praze, když jste přijeli s Atilou Sigelitkama na Hellcage. Fú, to bylo už velmi dávno, no. Ale již my jsme normálně s Lidl štáškou jsme išli. No. Išli jsme na zápas. A potom jsme zebrali všetko domov. No. Atila, čo zostalo na stole. Atila, keď bol naposledy v Majku, tak rozprával príhodu, akože keď boli mladší aj s Ivanom, že predávali každý na svojom rávone, nie? No. Tak hovoril, že ty si bol špekulant, že Atila tam od rána do večera predával za tú cenu, aby čo najviac zarobil, že ty si prišiel posledný a prvý si odchádza, že všetko si dal v hlave, že všetko si predal, teraz nie, ti to vráti. On klame. Teraz ti to vráti, počkaj, už si podpísal zmluvu, tak teraz on nezabúda, no, vieš. Ale on klame furt. Preto hovorím, že som podpísal čertom. No. No a vlastně od vás odešel Pirát, což je teďkom téma pro scénu samozřejmě. Jak ty to vnímáš, ten odchod? Tak vieš, predtým, ako bol underground, tak tam bol každý deň, trénovali sme, makali sme spolu a tak. A ako skončil underground, tak mesiac, dva vôbec nechodil na tréningy. Možno prišiel raz za dva mesiace, bol možno 3-4 krát, vieš. A ja už som mal aj tak inak prípravu na stanu, čiže s ním som sa skoro vôbec nestretával. A rozhodol sa tak, že tam bude lepšie. Tak akože on asi vie, že čo robí. Ale tak on má svoje dôvody na to, že odišiel, že tam vravel, že proste tam má lepšie podmienky a tak ďalej. Takže akože ja to neviem, mne to je v podstate jedno. Vieš, málo sme spolu už poslednú dobu trénovali a tak ďalej. Akože škoda, parťák ako parťák je dobrý, určite ma potiahol s ním tréningy, lebo on je taký drič, že ide do posledného, ale tak každý ide tam, kde mu je lepšie. Čiže to chápem úplne. Ale čo tam presne bolo, či tam niečo bolo za tým, to ja neviem. To znamená, není to takový, jako, protože já se na to musím ptát a proto lidi je to zajímá a mě to zajímá taky, jestli tomu z tvýho pohledu přispěl ten underground a ten váš vynucený vlastně společný zápas, který navíc skončil tak, že jste se oba dva cítili jako vítězové? Nevím, že či tam něco hrá rolu, to on ví, lebo celé dva měsíce jsem počul, jako má rozbije v zápase a tak dále. Sme sa trénovali sme spolu, vieš, a že pogratuluješ mi k víťazstvu, aj to hovoril vtedy, nie, v tom rozhovore. Ja hovorím, že počkaj na zápas, on zase, takto ťa budem byť a byl nejakého chala na chaose, ja hovorím, že počkaj na zápas. Zase, ja už som si to nevšimal, vieš, stále vykrikoval, že vyhrá tak. A
No a nakoniec som vyhral a neviem, on má pocit, že on to mal na body a ja som realista, keď ma niekto prebije alebo vyhrá, tak si to priznám, nemám problém a ja si myslím, že som zaslúžene ten zápas vyhral, ale neviem, či to kvôli tomu, to jedine on môže vedieť. Hovorí, že nie, tak nie. OK, tak to bereš tak, že to nebyli jako dva kohouti na jednou smetišti nie. A že ty se stal novým alfa samcem chaosu a že proto Pirát odchází. A do jistý míry. Já si myslím, že ne. OK. Kdo tam teď vlastně je v chaosu, jakože další? Veľa chalanov, dobrý. Jo? No je to, hlavně to je jiné jako v jiných gymoch. Aspoň no. Čo já vím, ty věci, že jako to v gymoch funguje a tak. Je nás tam 15 takých 15 chalanov. Zápasníků? Hej, no dobré, takých 10 takých, čo zápasí aktivně, aj ligu amatérskou, aj dobré profi, jsme tam možno 3 a 4. A to je kdo teda? Ja, tak teraz ide do profi ten Mihalík, on vyhral ten Mamal, ano. On má všetky vyhraté zatiaľ, ten Duran je Križanovič, čo s Pajtinom naposledy vyhral, ja som tam a ešte kto, počkaj teraz, Pirát vlastne odešiel, to bol štvrtý, Kamil je aktívny, keď není zranený, čiže s hotikým by som išiel v živote na tréningu, sparing, zápas len s Kamilom nikdy. Lebo to, čo rozcvička, tak to zraní oko, ti vypichne hocičo, vieš. On je strašný človek. Ja netrenujem s ním, som povedal Tomášovi, že daj ma do novici s hocikým, že ja s Kamilom nejdem, lebo on ide zľahka ukázať niečo a vypichne ti oko. No. Alebo ja neviem, vieš, to je také. Ale je tam hlavne... Polský kriv. No úplne. A pointa je tá, že tí chalani sú super, fakt je tam super tým, vieš, že pomáha. Ja napríklad teraz mám o pol desiatej tréning a mne prídu na tréning 6-7 sa na mne točiť. A tí chalani o 5 ráno stávajú na betonárku, idú robiť, vieš. No. A idú aj tak, trénujeme do 11, príde domov o polnoci, čiže to je niekedy viac, ako keby tam máš 10 profíkov, lebo keď máš 10 profíkov, každý sa sústredí na seba, on je najdôležitejší pre seba, tak nebude robiť niekomu inému panáka, oni prídu a fakt sú ochotní, vieš. Ale to isté aj ja, keď oni mali prípravu, tak ja som im robil to, čo bolo treba. Čiže to je tam taká trošku iná atmosféra, že všetci si tam fakt pomáhame a držíme spolu, no. OK, super. SFG je teď, co se týče jmen, asi nejsilnější na Slovensku. To je reálně třeba říct, protože samozřejmě Attila, Lajos, Ivan bez pochyby. A za ním má vlastně ten sled těch mladých, nadějných, jako je Karlo Ryšavý, Roman Paulus a další vlastně. Jako... Určitě to mají velmi, velmi dobře vybudované, jsou tam velmi dobré tréninky a jako hovorí, že aj sparring partnerovia. Takže já si myslím, že patří určitě mezi těch nejlepších. Když bys to ty mohl porovnat vlastně s tím německým gymem, tak je to už vlastně na stejné úrovni? Nebo v čem je třeba největší rozdíl? Největší rozdíl je, podle mě, že já v Německu jsem mal 10, čo se na mě táčali, víš. A tu na SFG tolko jich není. Jasne. Ale zase je tam Lajos, on je psychopat. Velký psychopat, obrovský talent a... Když mluvíme o Lajosovi, vidíš ho až na titul třeba UFC? Nebo... Určitě. Jo? Určitě. Já bych povedal, že může získat ten titul. Je ten high kick jako tak specifická věc, že to nejde zastavit? Protože já říkám, že to je jak v jiných sportech. Víš, že jak Arjen Robben, nevím, jestli sleduješ fotbal, měl tu kličku prostě, všichni o ní věděli, čumíš na to, jsi na to připravený a stejně ti ji udělá. Jo, a v házení jsem měl takového soupeře svého, se kterým jsem vyrůstal a to byl taky debil prostě. Ten měl jednu věc prostě, jinak byl úplně na hovno, ale tu jednu věc ti udělal 20krát za zápas. On má velmi to v sebe, no určitě, ty kokos. Idem tam a já na sparing a raz přijde, že tichu. A on že čo to bolo? Čo to bolo? A nielen high kick, aj ten box má. No, veľmi. Tiež prvýkrát, keď som si išiel sparovať, otočený guard mal a iba sme sa postavili, iba že tf, a ja iba. Ale že to bolo šťastie, ja som nejaký príbor zrad tf, a ja len, ty koľko, to nie je šťastie, vieš, zabavil som sa, ale musím ísť tak rýchle. Akože u mňa, alebo na mňa vadí to, že má opačný guard. No jasne. To mi úplne. A navíc ten opačný guard. Možná to popíšte, pretože diváci ako... asi nebudou, nebo ne, určitě nemají vlastně tu nezvyklost toho opačného gardu, jak strašně výhodné je být levák vlastně v bojových jako sportech, jak strašně nepříjemný to pro velmi, tebe je. Velmi. Pre mňa to je nejhorší něco. Já, keď jsem prehrál moje zápasy, tak prehrál jsem s Conorom, to má ten těž opačný gard, a prehrál jsem teda s KSVčku, išel jsem za opasok, a 5x5 kol ma zabíja človek a on má tiež opačný gard.
a na to sa nejak neviem pripraviť, alebo neviem, neviem. Už možno, že už v hlave som prepuntuji, že už neviem. Už nad tým sa myslíš, ty pripravuješ, že kurde to nemusí. Že fú, to nebude dobré a idem tam a potom tak vyzerá aj môj zápas, jak vyzerá. Máš to také? Lebo lebo v gyme máš možno z 20 fighterov jedného, čo má páčny guard, a on je zvyknutý z boxu a s takým, ako sme my, s normálnym guardom. Čiže on, ale my nie, vieš, keď ja mám v gyme 20 chalanov a 20 sú praváci, tak ťažko sa na to zvyká. Ale ja som mal zápas titulový v boxe s opačným gardom, tiež som sa prvýkrát chystal na ňo. A tak mal som trénera, dobre ma naučil, že ako by som mal začať, kde držať nohu, z ktorej ruky začínať a tak, ale zase to je box. Hej, tam nepríde koleno, kob alebo niečo. Tam som vyhral a potom som mal zase v Nemecku 10 kolov a ten bol tiež opačný gard a tam mi už to nevychádzalo až tak. A zase by som povedal, že teraz MMA že je veľmi komplexný, brutálne komplexný. A teraz, čo prídu tí mladí, všetci vedia všetko. Ja, ako starý MMA-kár, ja som padol do MMA-ka, ale títo už vyrastajú s MMA-kom, že všetci chodia na MMA, akože na box, na jitsu, na kajdu, na všetko, a všetko trénujú, každý deň niečo iné. A ja predtým som trénoval len zápasenie. A padli sme s Attilom do MMA a vyhrávali sme zápasy, ale teraz už je úplne iné ako predtým. Ja by som povedal. Určitě, určitě. No a protože to je jiné, tak taky vlastně jako můžeme říct, že my tenhle ten mic budeme vysílat v momentě, kdy už bude odtajněné, že jsme noví parťáci. Už bude? Ano. Super. To znamená, že jsi zápasníkem vlastně OKTAGONu. Ano. A na to se samozřejmě extrémně těšíme, protože já jsem si na to myslel celou tu dobu. Co OKTAGON funguje, protože v mých očích pořád, když bych měl dát na místo první, i v současné situaci, toho nejvíc jako úspěšného zápasníka, tak si to pořád prostě ty. Jo, protože ty jsi byl vlastně ten, kdo vyhrál Cage Warriors titul v momentě, kdy Cage Warriors byli vlastně na té nejvyšší úrovni. Vtedy, hej. Ano, teď už dneska Cage Warriors, řekněme, jde dolů trošku. Troška, hej. No. Ale ty jsi to vyhrál v momentě, kdy tam vlastně přicházel Conor, kdy tam byli, z Cage Warriors to byla jediná téměř cesta z Evropy do UFC. Ano, to bylo před 6 rokmi, když jsem vyhrál ten Cage Warriors a já právě tedy jsem se dostal do Německa a já jsem vtedy dostal aj zmluvu z UFCčka. Nie priamo z UFCčka, ale prišli za mnou manažéri, že ma zoberú do UFCčka, keď s nimi podpíšem zmluvu. A ja som musel rozhodnúť, či zostanem v Spirite, alebo podpíšem s nimi tú zmluvu a idem do UFCčka. A som sa rozhodol tak, že zostanem v Nemecku a budem zápasiť v M1. Vtedy som ešte bol šampiónom Cage Warriors, takže ten opasok som musel vrátiť. A potom som prestúpil do M1. To je poprvé naposledy, kdy si něco vrátil a zrovna takovou chybu si udělal. Protože já říkám, natočíme ho s těma pásama. Já. A pak říkám, do prdela, on ty pásy nemá. Protože ty nemáš ani M1, nie, ani Cage Warriors. Žádný pás, vyhrál jsem toľko pásov a nemám doma. Já nevrátil. Chápeš to? A on ještě s Attilou, prostě kluci, kteří ti seberou i to, co nemáš. A pak vrátí pás. Nechápu, že prostě... Mal som podpísanú zmluvu, takže som musel vrátiť. A môj manažér povedal, keby on nepovie, že musíme to vrátiť, tak ja nepôjdem vrátiť. A je to, nechci říct noční múra, ale je to rozhodnutí, ktorý by si zmienil spätne? V tej dobe určite nie, ale v teraz určite, hej. No to znamená, kdyby si šel vrátiť čas a víš, co víš dneska, tak by si šel do UFC. Ne. Ne? Ne. Práve hovorím, že v tej dobe nie. Aha. Lebo nepoznal nikto MMA vtedy. Nikto. To je pravda, no. Nikto nepoznal, ale teraz, čo ste vy urobili, všetci poznajú kvôli OKTAGONu a všetko, že Conor je tu a všetko, všetci poznajú MMA, ale vtedy nikto nepoznal MMA, takže ja keby som išiel do UFCčka, o tom by nikto nevedel podľa mňa. Málo, no. A finančne by to bolo plus minus stejný, ako když si šiel do M1? Protože kdyby si prohrál dvakrát, tak ťa vykopnú zase, že jo? Zase. No. No, ale to... Vtedy bol tak, že ja by som nemohol s kým trénovať vtedy. Neboli takí dobrí fajti. Musel by tam žiť v Americe. Nemusel by som tam žiť, ale nemohol by som trénovať vtedy v Nemecku, v Spirite. Rozumiem.
Takže nebolo to, akože bolo to ťažké rozhodnutie, ale medzi tým nebolo to ťažké rozhodnutie. Teraz by som určite podpísal zmluvu, lebo môžem hoci kde trénovať, ale vtedy som nevedel ešte trénovať. Chodil som do Bratislavy Iliovi, ale ešte nemal som takých sparring partnerov, kto by išiel so mnou v také kolo, že aj ja by som sa unavil, alebo niečo také, vieš. Ale teraz už hej, ale predtým nie. No. Já se úplně těším, protože já se těším na jednu věc, až vy přijdete na to, kdo skutečně je Ivan Buchinger. A já si myslím, že se může tak trošku zopakovat vlastně jakoby příběh Attily. Víš, že Attilova kariéra byla při vší úctě k němu, ne na konci, ale už 5 minut po 12. Jo? Když měl první zápas u nás. Hej. A od té chvíle prostě je to jedna neskutečná jako cesta. A tvoje kariéra zdaleka není tak, jak byla jeho v tu chvíli. On měl za sebou byť slavný porážky, titulový, ale oni, jak si říkal, nikdo o nich nevěděl, ale byly tam 4 červený políčka v řadě. Tak ty si tečel taky o titul KSV, že jo, ale s Hovátkem jako neskutečným, fantastický zápas. Ale pak si mi říkal ještě měsíc potom, jak si rozbitý furt. Ježiš, zabil ma Čávez, to jsem ještě nikdy neprežil, že takto by ma někdo zabil. Hovorím, že dobré, že prvé 3 kola, že určitě bude ma byť alebo něco, ale potom 4. a 5. kolo zabijem. A hovorím, že Čávez, ty kokos, jde na mě furt. A hovorím, že čo to je? Možná, že já jsem mu starý, nevím. Ne, ale ne. Byl šikovný, velmi. Byl šikovný a ty jsi tam ustál, nesmysl. Ale že vlastně držitel titulu Cage Warriors, držitel několika násobný. 3x si obhájil M1? Raz jsem vyhrál a 2x jsem obhájil. 2x si obhájil. A vlastně kluk, co šel od titul KSV, tak to už je prostě jakože na pomník. Úspěch, minimálně tam u vás. Jo, ale myslím si, že i v Bratislavě a všeobecně na téhle scéně, tak se úplně těším, že to bude takhle velký. A vlastně měl jsem hned vymyslený jako nějaký scénář, samozřejmě zvláštně, já to mám všechno nakreslený dopředu. Co se může stát. Ale kam ty bys ses vlastně jakoby viděl v oktagonu, jakože tak, když bys měl tu cestu v hlavě říct, že to je úplně ideální jakoby scénář? Já už mám představu, však pravda, že mám představu. No. A já, že vyhrám jeden zápas a jdem o opasok. A ve váze? 6-6. No, a 70? Potom vyhrám 6-6. A potom idem do 70, takže budem mať dve opasky. Protože ja si myslím, potom že... Potom ich zoberú. Cože? Potom už zoberete. Áno, to podepíš, že si opasky vracíš. No, protože ja si myslím, že ako... aniž bych na to tlačil, tak ja čekám pořád na niekoho, kdo bude chtít být double champ. Jako. Jo, my samozřejmě máme málo šampionů, protože já říkám, ten opasek musí mít váhu. Víš, že my nemáme šampiona v 84, my nemáme v 93 šampiona, protože Attila zase nechce chodit 5x5, jo? Nebo dlouho nechtěl. A já říkám, ale jako za 3x5 nemůžeš být šampion, že? To pak nemá váhu. A nemáme, vlastně měli jsme bantamového šampiona, Tomáše Deáka, na to jsme pyšní, ten je ale teďkom v ACA. No, oni se spojili, tak je to jedno. A víš, takže máme málo jakoby šampionů a já si toho vážím, protože to není jen tak být tím jakoby šampionem. Ale samozřejmě, když přijde někdo jako ty, tak je to pravda, že hned po jednom zápase může mít titulový zápas, protože kdo jiný už by taky mohl. Právě já jsem chtěl být dvojitým šampionem v M1, ale čo hovorím, že vyhrál jsem a opravím 3x, 2x jsem opravil a na 3x jsem prehrál opasok. Ale nevím, že jak som to mohol prehrať, nemal som dobrého súpera a vypol ma, takže ty kokos, hovorím, že čo to bolo, ani som nevedel, že s týmto som prehral. A vtedy som chcel, že budem dvojitým, keďže vyhrám tretíkrát a potom idem do 70-ky. Mm-hmm. Ale bohužiaľ som prehral. No, tak uvidíme. To v M1 3 opasky si vyhral a všetky si vrátil. Oni mu dali furt ten samej. Áno. Ja som furt, dali mi ten istý opasok a potom som zobral naspäť a potom som zase zobral. On dovezol si svůj, víš, na ten zpátky. Hej, tak to bylo, že? Ty si to odvez a pak si to na ten zápas musel dovezť. Hovorím, že vyhrál som, zobral som domov a potom som, keď som mal druhý zápas. Áno. Neviem, ja asi tak bolo. To sú drahé tie opasky. Musí byť určite nejaká súma, lebo ja poviem, že pokud vyhrál som opasok, chcem ho mať na pamiatku. Ja to chápu. Ale že kvalitní opasky sú totiž drahé, mám ho na fotkách.
No a UFC, no, to dřív to bylo vlastně, že protože oni začali, protože Conor s tím přišel. Oni totiž taky měli jenom jeden a ten si vozili a tak dostali ten svůj vždycky. A Conor s tím začal, že já chci za každý a levou posek. Aha. Tak oni to začali dávat a pak byl Mighty Mouse, který řekl, no ale já jsem vyhrál 10krát. Tak oni mu poslali těch 10 a pak přišli s tím novým pásem a řekli, že budeš mít furt ten samej a budeš dostávat jenom ty malý a o nich pak budou přidávat ty kameny do toho, kolem toho pásu vlastně. No. Takže tak. Já to má tak asi zmluvě, že musel by som raz vyhrát a třikrát obhájit a vtedy by som dostal tého pása, keď dobře se pamätám. Tak, tak to musíme taky přidat do smlouvy. Myslíš, je to také drahé? Je to drahý, no. Je to nejme tak, že keď vyhráš, že si ho můžeš nechat zatěl. Potom za to změní. Tak ty máš ještě nějakou cestu k tomu opasku, jasné, samozřejmě. Je to, a je to něco, co by tě lákalo 7-7 i 8-4, nebo už tak jako věříš tý 7-7, ve který si ještě ale nestartoval? A akože mal som mať raz zápasenie 7 a tedy som prevážil kilo. Ale mojou chybou, lebo som bol v tom ATT v Záhrebe trénovať. Aha. A vieš, na Balkáne, keď si v diete a zrazu, že poď si tá pleskavicu, alebo daj si burek, alebo také niečo, vieš. Si to tak jeden môžem, vieš. Potom o 2-3 dní ešte jeden, však to je meso. No. No a potom som prišiel domov 2 týždne, týždeň aj pol pred zápasom a zrazu mi chýba 12 kilo. Hovorím, že ty kokos, to čo? Tak ja som za 7 dní zhodil 12 kilo, dokopy mi chýbalo 13 kilo, som prevážil. Čiže mal som 7-7 zápas, len som to nedal a nešlo mi už vôbec. Som ležal vo vani pol hodinu, ani gram nešiel dole, som bol v saune 4 hodiny, nešlo nič dole. Akože moja chyba, odtedy som vravil, dávam si pozor, ale chcel by som sa v tej 7-7, ale určite vekom to už bude ťažšie chudnúť, tak kľudne 8-4. Akože 8-4 mi je blízka, zápasil som veľa, 8-4 aj v boxe. Tie moje postojárske zápasy boli všetky skoro 8-4, 8-6, takže... Kolik myslíš, že nacucneš zpátky? Ja nechcem veľa, lebo... Vieš, teraz posledné 2-3 týždne trénujem tak v 8-3, 8-4 váhe. Už som v tej fáze, že 8-4. Tie posledné kila si nechávam na posledný. Čiže schudnem a vrátim na tie 8-4. Z 87 to je 5-6 kilo by som chcel naspäť a z 84-5. Tak, aby som mal max 8-5. Vtedy som silný, rýchly, tvrdý, výbušný, všetko. Vieš, keby som mal 90, že natiahnem čo najviac, tak sa mi ťažšie hýbe, lebo predsa to je už váha 10 kg vyššie. Vieš, si ako taký si mohutný potom. Vieš, to je to, že vieš, piatok máš 80 a na druhý máš mať 90. Pre mňa, pre postojára to je nevýhoda a podľa mňa pre také ako je Vemola je to výhoda čo najviac nabrať, lebo ťa lahne, zalahne a to je ťažké z toho urobiť. Ja by som aj nechcel robiť 7-7 popravde, ale keď vidím, čo robia všetci, vieš, každý to robí, tak musíš sa prispôsobiť bohužiaľ dobe, ako mám teraz, dobre, napríklad zápas s Vemolom, on bude mať 9-7 zápase, 9-6, náhodou sa dostane dáko ku mne, že sa stiahneme na zem a už ťažko sa stáva z ňou, nevedeli veľkí chlapi stať, keď ich zalával, vieš, ja ešte nie som nejak zemar, vieš, že by som tam bol nejaký, že by som... Takže to je dôvod, prečo hlavne ja idem tu 77, no. A ty máš potom, když jsi vlastně pérová váha, to znamená 66,2 i s tím převážením. 65,8. 65,8 je, no ale pak plus půl kilo. Jo, ano. No, je. Tak, tak kolik pak máš v zápase? 7,3,4, kedy jako. No, to je dost. To je 9 kilo skoro. 7,3,4, tak, tak nějak. A byli byste jakoby rádi, kdyby to bylo třeba jak v NFC, jak se furt diskutuje, že váha je vlastně nejdiskutovanější věc na celém MMA, že jo? Jestli bys byl rád, ta One FC má procentuální vlastně jako zhazování, že můžeš jenom určitý procento jako váhy a musíš pořád tě kontrolovat tu zavodněnost a tak dál. A všeobecně se diskutuje, že co by mohla být, řekněme, omezení toho zhazování v úvozovkách, jako, nebo ne v úvozovkách, nebezpečného, že by si mohl nabrat jenom určitý vlastně jako procenta, to znamená do 10% zpátky. Takže řekněme, že těch 6, 5, 8, tak bys mohl mít 71. Jo, 10%, 6 kilo. Myslíš, že by to jako vedlo k něčemu, nebo ne? To by bylo už ťažké. Já si myslím, že to by bylo už ťažké, lebo vieš, já schudnem na 6, dám si 3-4 litry vody a už mám 70 kg. Takže a v tu chvíli bys musel zůstat ve své přirozenější váze v 70. A to vlastně by měl být ten smysl toho. Já by som se těšil, úplně by som se těšil. No. Ale ja by som sa tešil úplne vtedy, keby bolo všade kontrola dopingu. Mm. Ale furt a brutálne by to kontrolovali. Ja by som sa tešil vtedy. Mm. Ja taky, no. Ale je to... Akože je to...
nemožné, ale... V tuhle chvíli je to finančně nemožný vlastně pro ty, jo? Že no, jako možný bohužel, to je. No. Já neustále na tom nějakým způsobem jako se o to zajímám, pracuji a tak dál, ale řeknu rovnou, že vlastně pro nás jsou tam dvě věci, které jsou strašně jako těžké. Jedna věc je fakt ta finanční náročnost těch testů. Jo? Jeden ten test je jako přinejmenším, ty si můžeš vlastně říct, na co chceš, aby jsem je testoval. A když jsme to tak nějak jako dali dohromady, tak ten jeden test je minimálně vlastně jako 5000 korun. Jo? Což je 200 euro jeden test. Euro. No, jo? To je a teď si vem, že bys měl protestovat jako celou kartu a nebo nedej jako... No, ano, je to těžké. Jo, přesně tak. A teď samozřejmě se bavíme o těch látkách a spousta dalších věcí. A ty se odvoláš, to máš zase přetestování toho vzorku, takže to, a to celý platí ta vlastně jako organizace. Jasně. A druhá věc je, že, a to je vlastně jakoby to největší jako issue toho sportu, že jakmile nejsi UFC, a nebo možná trošku Bellator, ale ani Bellator nemá ty testy, co mají UFC. To je jenom zkouška inteligence, ani KSV, že jo, co si budeme povídat. KSV, no. Tam by neprešlo ani něco. Z 100% zápasníků 99 by neprešlo. Nevím, já to takhle nechci říct, protože to samé se říkalo o Muradovi. To samé se říkalo o kdekomu. A mě tiež robili testy v Německu. Já jsem mal teraz, já nevím, já jsem ještě, koľko bylo, 3 roky dozadu, som mal ten titulový zápas, doktor prišiel, že kontrola, že ma pozeral a ja som úplne som bol vysekaný, životná forma, ani teraz nemám tak formu, ako že vtedy postavovo. Mm. A on pozeral, že do you take some medicine? A ja iba zablokoval ma, že čo mám povedať? No. A on a zobral ma na vecko ešte s jedným typkom a šiel som pred ním. A vyskočil, akože išiel som do zápasu, ja som nevedel, že čo tam je, že či to je, či není. Postup bol taký, že išli sme na vecko, dal som im to tam, išiel som sa byť, som nevedel, koľko, že čo teraz, vieš, že... Tak vravil som si, že nemajú mi tam čo nájsť, ale idem o titulový zápas ich borcom, že či náhodou niečo nešpekulujú, hoci čo ti hlavu, už psychika aj hrála rolu, vieš, a nakoniec vyšlo, že akože čistý, ale prehral som na body, samozrejme, vieš. To je možno mi povedať, že nie. Čiže robili mi testy, tiež som nenašiel a tiež píšu, že dynamiku mám z toho, že som nasypaný. No, vlastne. Len podľa mňa nasypaní borci máte inak vyzerajú. Čokolády. Tak, nasypaní borci vyzerajú trochu inak ako ja, ale vieš, vždycky, keď vyhrávaš a strieľaš to, tak si sypeš. Tak, a keď prehráš, tak si slavíš. Proto ja to nerad jakoby říkám o komkoliv, protože vím, že Macha si brali všichni do huby a vím, že on do toho testu dokonce, když podepisuješ do UFC, tak tam máš, že přiznej se ke všemu, co jsi jako měl, ale když to v tobě najdeme, tak je to OK. Jo? Že prostě jsi to bral, tak ty jsi nám to jakoby řekl a už to prostě jakoby dál nebereš, my to poznáme prostě na těch stopových to. A Mach jako tam nic, vole, nenapsal, prostě já jsem v pohodě. To vím, že to tak je jedna ku jedný. A vím, že spousta lidí na něj furt plivalo, jak je vysekaný, že jasné, to nejde být, tak kde si to si. Takže to jako nechci hodnotit, ale je jasný, že nejsme nejčistější sport, to, jako, to nemusí. Akože někdy kukám, ať jsou také zápasy, že hovorím, že to není možné a predsa. A tak například Lajos tiež má formu 24 hodin denně. Furt a 365 dní v týždni a tiež hovoria, že sype, išiel do UFC a keby sypal, asi by tam nešiel, takže to... Přesně tak, takže si myslím, že já si myslím, že čím menší úroveň, tím je to horší, takhle to řeknu, jo. A čím vyšší úroveň, samozřejmě freak show, KSV, jako to si pojďme říct, že někteří ty jejich typci, jakože to je freak show, ale že prostě čím si na vyšší úrovni, tak ty taky pochopíš, že ta sypka vlastně jako není jako pro tebe bůh ví co, že jo. Že to je dobrý třeba regenerační občas a zotavovací věc. A zase to nerobí z těba zabijáka, fightera, no, přesně tak. A naopak ti to bere věci. No to je jedno. No a takže, a co chci říct, ale ta druhá věc je, že ty vlastně nemáš, že já najdu, že jsi sypal a řeknu ti OK, tak v oktagonu jsi skončil a teď máš trest 2 roky. A ty řekneš tak fajn, vole, a druhý den zápasíš v KSV, vole, nebo někde jinde, víš. Takže vlastně pro tu organizaci je to ztráta. Je to jako jednak ztráta jako toho člověka a druhá úplně jako, že vyšumí tvoje snaha, protože borec za týden zápasí někde jinde. A to kvůli tomu, že zo pár lidí píše na internete, zase jako bylo z bledo, že ty dobuješ, spravila si nějaký test a je tak už aj to je fejkový, víš. Že jaký to malo význam, že si robila test. Lebo ľudia aj tak budú písať vždycky naopak. No, jasně. Ľudia píšu furt. No, tak ať si píšu, co právě tí, kteří se nevyznají vůbec. No, to je zajímavé, to psaní těch lidí vlastně, protože ty si teď brutálně vyletěl samozřejmě. A já to tak občas jako projedu, že ty si ten, co jako dost reaguje na podněty, které přicházejí. Víš, zo začátku to tak bylo, ale nie, že to je jedno, aj keď netvrdím o sebe, že som známy alebo niečo, ale akože trošku viac z toho oktagonu teraz ma poznajú.
ale to bolo jedno, či to bolo 5 rokov dozadu, alebo to je teraz. Ja strašne mám rád nespravodlivosť. Vieš, že keď niekto píše, vymyslí, že fakt sa v také veci ma vedia vytočiť, že niekto nevie vôbec nič, čo píše a napíše tam na mňa ako hotovú vec, vieš. Ale ja nie, že vyletím, ja to tak riešim a ja si za tým stojím, vieš. Jeden mi písal, ja neviem, s Pirátom sme mali fotku pred Undergroundom, že sme boli opretí po tréningu rozbití, akože bratovražená vojna a tak ďalej. A on, že no, že rozprávajú sa medzi sebou, že kto komu bude fajčiť one. Vieš, na čo je ten komentár vlastne na tom Facebooku, vieš. A pozriem sa na typka, vieš, že buzny rozprávajú sa o tom, kto komu bude fajčiť, niečo také. Pozrel som si typka, veľký chlap, počas zreťaz taká zlatá, kerky, o zrkadlo sa fotí vo fitku ako buzna. Vieš, on ide písať nám, tak mu nevrajím, videl som fitko, ktorom cvičí. Ja hovorím, že kedy budeš v tom fitku, prídem za tebou a môžem mi to povedať do očí. A ja tam prídem, už hneď vymazané, o mesiac, že Čepo je najlepší borec v oktagóne. Vieš, takže takéto veci ma vytočia, ale už som, vieš, pustil som sa veľakrát do hádok a tak ďalej, zistil, že to nemá význam, lebo oni len píšu z fejkový účel a tak ďalej, do očí ti to nikto nepovie. Mama mi do toho 10 krát volá, že nehádaj sa s tými ľuďmi, že nebud... Tak hovorím, že kašľam, na to už nereagujem vôbec. Ne? A je to ťažký pre tebe? Je. Ja by som vraždil normálne za to. Ale akože už pomaličky si zvykám, teraz už vidím komentár aj na toto, vieš, čo má mať zápas a tak ďalej, vždycky niečo sa nájde, čo ľuďom nesedia, hovorím, čo budem na to reagovať, môžem celý deň iba to robiť potom, vieš. No, už sa na to vôbec nesústrím a po novom už to skoro vôbec nečítam, vieš. A sem tam mi niečo akurát vybehne, že na mňa, vieš, a už pozerám adresu. Už som veľa našiel, veľakrát sa stalo, že jeden tam písal, napísal som mu, že daj mi číslo, a on, že nie, že nedám ti číslo, že cudzím ľuďom nedávam číslo. Pozeral som si spoločného, jedného priateľa sme mali spoločného. Dopracoval som sa k tomu číslu, volal som mu, zistil som, kde robí, prišiel som pred robotom, ja nejdem dole. Ja mám home office, ja nie som v robote. Vieš, a ja vrajím, ty kokos, na čo takéto veci robíš cez internet, vieš? A potom si uvedomím, že ani ja by som tak nemal reagovať zase, vieš. Ale aj, tak neviem ale sa. Ja som bol v Maďarsku, mali sme taký reality show, tam sme súťažili, bolo to také rodinný súťaž. A ty kokos, sa na mňa písali tiež také veci. A hovorím, že čo ich, čo mám robiť? Ja som taký, taký som, vieš. Čo, ale, pre nich sa nemôžem zmeniť. Však nemôžeš sa meniť, ale tam nejde ani o to, že aký si, že každý sme nejaký. Len hovorím, že keď sú také veci, že úplne od veci píšu vymyslené, alebo ja neviem, že úplne blbosti, vieš. Alebo niekto, že ja som mal prvý zápas s typkom, čo má negatívne skóre, že toto je slabý super, že biješ sa s takým, že čo vlastne má negatívne skóre. A ja vrame, že kto som ja, že idem do prvého MMA zápasu na Noc gladiátorov v Modrom kameni, kde je 500 obyvateľov, že tam je pre nich zorganizovať oktagon, či akože turnaj MMA, vlastne už to je úspech, aby mi oni doniesli nejakého supera a ja idem na svoj prvý zápas v MMA, tak oni čo čakajú, že budem mať zápas s Ďatelinkom alebo s Vemolom, nie? No. Tak asi ja keď mám 0-0, tak nebudem mať zápas s Khabibom, čo má 25-0, vieš. No, a on to je slabý, potom druhý zápas, vieš, tak asi musíš nejak sa vypracovať k tým superom, nejakú cestu vybiť, aby sa mohol dostať do oktagónu a tam už dostať lepších superov a zase niekde inde ďalej lepšie a tak ďalej, vieš. Ale zase, keď má niekto 0-0, môže byť lepší, keď má niekto 10-0. Jasné, aj to je druhá vec, vieš. No, alebo, je to také jednoduché. No ide o to, vieš, že tí ľudia... Príde niekto, koho nepoznáš a má, akože nemá skóre a predsa je dobrý. A môže byť lepší. No tak jako ty si samozřejmě hodně vyletěl nahoru díky vlastně undergroundu a především jako díky svým výkonům a díky tomu, jak ta doba byla taková, že to bylo ten nejsledovanější věc a má to já nevím 10 000 zhlídnutí ty zápasy a kde si, co si. Tak co je nejhezčí věc, kterou ti to přineslo? Fú, tak jakože největší pozitivní je z toho, že jsem mal zápasy, že jsem nestál tak dlouho. Že som ukázal, že viem poraziť aj silných súperov, ktorí majú oveľa lepšie skóre a ktorí sú skúsenejšie ako ja. Ukázal som tie kvality, aké mám, vieš. A ešte stále to nie je všetko. Už sa teším na MMA zápas, keď ukážem. A tak ľudia spoznali. Teraz je taká doba, že sociálne siete sú dôležité a tak ďalej. Čiže bol to veľký bonus pre mňa. Mm. Je to třeba, ty si štečkom profík, nebo ešte pracuješ? Nepracujem, nie. Ale ja už som prestal pracovať minulý rok v decembri, ešte som išiel na ten svoj posledný profi zápas na 4-0, čo som vyhral. Aha. Čiže odtedy vlastne nepracujem. Odtedy. A zvýšil sa ten púl tých partnerov?
Akože áno, jasne, zvyšil sa, ale ja to mám aj tak, že ja nemám veľa partnerov, ani moc nechcem ísť tou cestou, že mne stačí dvaja, alebo jeden, alebo traja, aby som nebol tak, že propagujem všetko každý deň, niečo iné a potom neviem, kde je sever, vieš. Čiže akože zvýšilo sa, bolo veľa ponúk, čo je super, ale stále si držím taký ten, že mám takého jedného hlavného, čo mi aj manažer vlastne, vieš, uh-huh. A vďaka nemu môžem to robiť ako profik, že nemusím uh-huh. pracovať, vieš. Ty to máš jak? Teď vlastne žiješ jenom z zápasu, z peněz zápasových? A nebo a z toho vlastně MMA? Nebo ještě někde jinak nějak? Ne. Ne. Okay. Já teraz jsem. Tak tam tě to, a těla tě to naučí. Teraz čakám, že jsem piči. Že nemám zápas, tak to není dobré. Nemám takého partnera, bohužel. To už by brzy vyřešíme a věřím, že pak tě to Atila naučí zúžitkovat všechno. Určitě. Bez tak budeš jíst chleba penam. To je zakázaný v České republice. Atila je dobrý učitel. To je na to určitě. Ty máš novou nástupovku. Yes. To je teď obrovský trend. Prvé v trendy na YouTube. Jste první hej. Fakt? Na Slovensku? No. Fakt? Nekecej. Áno, už 3 dny. Tak to gratuluju. Ďakujeme. Kolik to má? Vieš čo, má to nejaký 210 tisíc. Mm. Čo to je? Spievaj. Pesnička, nastupovka, reperská, vieš čo mi dá? Ale spievaj, prosím ťa, troška. Ja mám spievať? Nie, nemôžem. Ale spíváš tam, ne, trochu, nebo ne? Nie, ten zbor, ne? Nejsi, nie, to je z tej pesničky, čo som mal na undergrounde s Pirátom. Z toho je spravený, z toho sample je spravený na, akože nástupovka, tie hlasy, čo sú tam, tak oni to tak spravili do toho beatu, dali do toho takú hudbu, rapersku a tak ďalej a spravili z toho beat vlastne. Čiže to spievajú nejaké ženy zo zboru, vieš. Aha, preto Palo včera říkal, no, ako je to dobrý, ale tá srbština to je takový, jak když Slovák mluví česky. Nie, pozeral som včera. A ja říkal, o, tak ty si zrovna zadelal na problém. Pozeral som včera MMA Letem svietem a napríklad takto, ten rapper, on je Slovák, hej. On povedal, že čo by chcel do srbštiny preložiť, tak sme mu to preložili. Teda preložil som mu to ja, ešte nejaké gramatické chyby, ak by tam neboli, tak brat to skontroloval. A ja som mu povedal, že ako to má odrepovať, výslovnosť, on si to skúšal asi hodinu, dve, tri. Potom mi poslali hotovú vec, ja som to akurát bol som doma u rodičov, môj otec je čistý Srb. A akurát som mu to išiel pustiť a otec pozeral, že ty koko, že vôbec nerozumie, že by to bol niekto iný, že úplne ako Srb to rozpieva, vieš. Tak on možno trošku lepšie počuje ako Pavlo. Ale povedal, že super. Akože ja tam tiež počujem jedno slovo, ktoré trošku mohol ináč povedať, ja som mu to opakoval, ale on to tak povedal podľa svojho, niekomu to možno nie vždy sadne. Že má cigánskú výslovnosť. Takže... Kedyž mluví Ivan slovensky. Na ňom není rozumieš, že zle rozpráva, vieš. Na Ivanovi? No, nemá prízvuk. Nemám. Právne. Nemám taký veľký, no. No, ale taký... Ivan je fantastický v tom, že toho sme taky ako rozmluvili úplne neuvěřitelně, že jo. Že oni sa Tylou jako nechteli mluvit ani za ním. Predtým. No. Fú. A teď už to je jak kniha. To už ho skoro jako musí človek zastavovať. A samozřejmě ještě navíc si našli ten styl, že to je to důležité, že si věříš v tom svém vlastním stylu. A vy jste oba dva jako veselý kopy, že jo, a vlastně vtipáci, takže to je prostě jako je strašně vtipný vás poslouchat, když to komolíte, nekomolíte, co chcete a tak dále. To je obrovská přidaná. Kedy jako jinak. No, jasno, je to přidaná hodnota. No, tak jo. Samozřejmě máme před tvým zápasem, zase se ti změnil soupeř na poslední dobrou a snad už se to měnit nebude. Polák Střelčak, který to má 8-8. Ano. Poslední dobou mu úplně nešla karta, ale je to 4x zkušenější borec v oktagonu než si ty. Jasně. Nebo řekněme v kleci, protože ty máš 4 zápasy profesionální, on 16, takže to... 17, má 8-8-1. A máš pravdu, má tam jednu remízu, tam nebo no contest. A... Což je velký rozdíl. Takhle v rychlosti, když se na něj kouknul, o čem ten zápas bude? Sá ještě vyšší, 192 má. Mm. Vysoký riadně. No, čo bude rozdíl? Tak ty jedeš pořád to svý, ne? Víš, tebe nezajímá. Menili se súpery a každý byl úplně jiný. Akože, čo se týká výzorov, vieš, že... A on je vysoký, pripravil som sa na peniaz za mesiac. Aj, ja som rád, že budem vo finále, že a peniaz tedy tiež išiel ako píla, tak som vedel, že sa s ním stretnem, tak už tak pomaličky som sa na to stále pripravoval. Aj s Tomášom som robil na peniaz a potom taktiku.
Oni sú podobne aj výškovo, aj všetko, takže... Neviem, musím ho zabiť. Musím vyhodiť z klietky už len za to, čo sa mi všetko postávalo pred zápasom, vieš. Pomenilo, koľko ja som taký nerozný, skoro som havaroval na diaľnici, keď iba mi volá manažer, že ahoj, že čau. Sedíš? A vrajím, že aj sedím. Že ten nemôže. Vrajím, ty koľko. Potom ahoj, čo robíš? A vrajím, že doma som, oddychujem. Dobre, tak ten nemôže. Vieš, vrajím, ty koľko, to je normálne ako zlý sen. No. Tak ja sa nikdy nepripravujem nakoniec, na chvála Bohu. Ne, nikdy? No ale toto už bolo veľa. Nakoniec, chvála Bohu, si vybavil, si zariadil, tak... Ani když jdeš jako titulový zápas, tak se nepřipravuješ na toho daného frajera? Akože v Německu, keď jsem trénoval, přišel furt můj manažer a povedal, že na čo mám dávat pozor a povedal súperovi, že čo má robiť, ale nie je tak velmi špecificky, že fúha. To znamená, nejseš ten typ, co nakoukává svoje soupeře? Niekedy som kúkal, ale nepripravoval som sa na neho. Ale teraz už ani nekúkam. Na rýchlosti prozriem nejaký highlight a vidím, že na to mám dávať pozor, alebo na to mám dávať pozor. Neviem, či je to dobre kúkať, alebo nekúkať. Neviem sa rozhodnúť. Niekedy kúkam a pripojím do hlavy, že fú, na to musím dávať pozor a bojím sa od toho, vieš. Mm-hmm. A keď neviem, že aký je dobrý, tak niekedy je aj to je dobré. Vieš, keď som napríklad mal s Bekanom zápas, vôbec som o neho nič nevedel. Prišiel nejaký psychopat Čečenec, ja dykukos pozabíja ma a nevedel som sa na neho pripravovať, vieš. A nakoniec si vyhral. A nakoniec som vyhral. Ja som byl ten samej typ, ako ty, byť v iným sportu, ale ja som nikdy nevedel, proti komu hrajeme. Že mě to bylo úplně ukradený, jakože já jsem nevěděl, že to jsou hvězdy zrovna, jsou první v tabulce a všechny porazili. A já jsem říkal, já si tam jdu udělat svoje, dal jsem si 10 gólů a pak to zase byla to bitva jako pro v tu chvíli a pak to pro mě zase skončilo. Někdy je to dobré na psychiku, ale někdy. Len v tomto športě už v MMA to je také, že vieš, například grapplerom alebo zápasníkom je v podstatě jedno, že aký super bude štýlovo, či je postojar alebo grappler, lebo on aj tak bude chcieť všetko ťahať na zem, alebo sa viazať na supera. Vieš, a my keď prejdeme do MMA z postoja, nám to není jedno. My potrebujeme sa potom pripraviť na toho supera, lebo mne není jedno, či idem z postojara alebo s grapplerom, lebo keď viem, že idem s postojarom, tak sa 2-3 mesiace chystá na postojara a robím všetko. Trošku sa jasne pridá zem zápasenia, ale keď viem, že idem s grapplerom, tak postoj možno budem robiť týždeň pred zápasom, trošku vyhážem ruky, ale budem robiť len obranu, len zem pozície. Čiže pre nás je to trošku komplikovanejšie. To je dobrý pohľad na vec. Určite. Lebo grappler vždycky pôjde takisto. No. Grappler nebude boxovať, že teraz bude robiť výmeny nejaké, alebo zápasník. Zápasník si ťa bude uťahať a na klietku a na zem, vieš. Čiže je mu jedno, či ide s šepom alebo ide s vemolom, vieš, aj tak pôjde ten svoj štýl. Ale mne nie, keď mám ísť s Romekom, tak idem sa byť a keď mám ísť s vemolom, tak viem, že musím rátať s tým, že skončíme na zemi, vieš. Mm-hmm. Čiže to je trošku, si myslím, rozdiel. To, tak ako som hovoril, že predtým MMA nebol taký komplexný. Jasne, ale teraz už je brutálne komplexný. A teraz ja si myslím, že tie grapplery a zápasníci sa trošku strácajú. Lebo tí, ktorí robia stand-up, oni sa naučia len tú obranu. A potom, keď tú obranu naučíš dobre, tak nemusíš ísť do zápasenia, len utekáš, robíš tú obranu. Vieš, podľa mňa je no, to... No, ale pak si vezmi... Podľa mňa je to ľahšie. No, jakože je to otázka, protože pak si vezmi, kdo je dneska šampion UFC a takový Usman. No, jo? Zápasník, ano. To je prostě jako hovado zápasnický, který tě utrápí jenom tím, že se na tebe nalepí, lepidlo má na sobě. Hej. Zase má... Zápasníci majú, ja si myslím, že väčšiu silu určite. No, tak jasne. Obrovskú silu majú. No. A to je strašně neatraktivní, no. Ale už mi v postoji, máš pravdu, jako zkomplexnilo to neuvěřitelně. Chtěl jsem se tě ještě zeptat, sledoval jsi ten underground a ten tu jeho cestu? Ne, poslední zápas. Jo, tak ten nebyl, to bylo, mělo být s Peňázem. S Pirátem si viděl a pak se stěšil na to s tím Peňázem. Já to jsem, jakože tak velmi jsem nesledoval, jenom jsem viděl, že ještě... Já jsem chtěl, abys mi nahrál trošku, že co s tím Peňázem, jestli neuděláme ještě ten money fight nějaký. Akože vieš, ja zase to je také, že ja by som išiel s každým vždycky, vieš. A potom mám aj ľudí, ktorí sú v mojom týme a tak. A či říkaj ne? A nie, že nie, ale chcem ísť to cesto 7-7, zase ja budem robiť jemu stále ústupky. Vieš, že ideme 8-4 alebo 8-6, tak nech schudne aj on, nech sa trápi trošku a môžeme si dať zápas, vieš.
keď nie 77, tak daj mi 80 catchweight. Hej, ale ja by som šiel 84, ale ja by som šiel 90, však sme mali z underground, ale no. Kde ten mne zápas pôjde potom, vieš, keby to MMA, tak to je iná vec. Ale v postoji ja sa teraz 2-3 mesiace budem pripravať na ňo, od zápasím vyhrám alebo prehrám. Čo MMA bychom mohli, 84? No viem, tak ja by som bol za, no len mám ešte ľudí, ktorí mi musia povedať tie, že či by to bolo reálne. Lebo zase potom budem skákať, čo robíš, 84 alebo 77, vieš. Potom stále to môže byť, až ak vlast to pôjde aj 84. No ne, až vyhraješ teďkom s Polákem v prvním kole KO, seš připravený, tak ještě v novembri, že bychom hned střískli to s tím peňazem. No tak bodaj by to tak bolo, že vyhrám v prvom kole. A... No vidíš, tak když to tak už, bude... už máš ten plán. No, už máš plán. A na tom si zakladám. Nic, kluci, děkuju moc. Je něco, co jste chtěli říct a na co jsem se nezeptal třeba? Co je taková jako věc, která ve vás bobtná a potřebuje na povrch? Já jsem v oktagóně. Ja neviem, asi ani teraz mi moc nepáli, keď som v tejto diete vychudnutý, nejedol som od 30. Možná jedna vec, samozrejme, vy ste nejznámejší s ľudskou bojová dvojice, to je jasný, jak by také ne. A co s ní? Bude konec kariéry? Neviem. A bude rodina? Je něco takového ve vašich hlavách? Je to v pláne vždycky, jo? Že rodinu a tak ďalej. A či ešte bude zápasiť, neviem. Má veľa toho teraz, vieš. Má aj ten svoj gym, kde má cez 200 bab a tak ďalej. Stihne dva tréningy svoje za týždeň, tak sa pripravať nedá, vieš. To, takže ešte do toho robota, ešte do toho malá. A teraz mne všetko robí v príprave, vieš. Každý deň všetko musí pripravať. Takže je to ťažké, tak neviem, to musí ona sama vedieť. Musí sadiť tie siemienka, vieš. No, takže neviem. Ako sa rozhodne ešte. Okay. Ešte to nie je definitívne, že ako to bude. Ale asi cítime všichni, že jestli, tak ešte tak jeden nejaký rozlučkový, třeba veľký zápas. Možno aj, hej, ale aký rozlučkový, vieš, kde? Keď bez divákov, bez všetkého, vieš. Bez divákov to není ono. A potom rozlučkový zápas v čom, vieš, že ona je srdcom thaiboxerka, nie MMA zápasníčka, vieš. Čiže v MMA dáva rozlučkový, čo má dokopy 2-3 zápasy, vieš, to není ten jej šport v podstate, dajme tomu, hej. Ale neviem, ťažko povedať, zase v thaiboxe to by sa zase vracala do toho. Ona je taká, že už raz, keď niečo sekne, tak už ťažko sa jej dá, vieš, dohovoriť. A stojí si za svojím, takže neviem, ťažko povedať. Ale tak není to vylúčené. No asi. Není to vylúčené, takže... No a budeme sa tešiť v každém prípade na vás oba. Jak na tebe už zanedlouho v pevnosti Brno, tak na tebe už zanedlouho taky v pevnosti Brno a věříme, že to bude 21. novembra, že všechno bude OK a že se budeš moct poprvé představit v OKTAGONu a že začne další šílená cesta obrovské hvězdy domácí scény. Os. Os. To sounds good, no? Yes. Tak jo, to byl další díl. Vy jste tady vlastně už oba dva byli, ne? Ty jsi tady poprvé. Tak tím pádem, a můžeš se buky ty podepsat po druhý, ano, je to tam jasné. Ano, také velké jméno tam mám. Kde jsi byl vlastně? Hore. Nevidíš? Hore. Můžeš, no, tak je nám jasný, že vlastně prostě... Na výběr by nebylo moc. Potřebuje být vždycky something special. OK. Ivko tam je už. Mám buky. Vidím tě. Tam je, no. Já dej, jsem si nějaké, no jasně, jsi tady po druhý, dej. Ano. No. I teď tady byl Pukač, jako taky po druhý, a Gábor, taky já po druhý. Já teraz napíšem, myslím, že Ivko OKTAGON. No, jasné. Kam? Sem? Jak, kam chceš? Kam se ti to vejde? Ko? Ne. Ivko OKTAGONě. Tak jo, děkuju moc, chlapi. Díky, vlastně jsi přišel. Díky. Díky taky, Buky. A pro dnešek je to tedy vše. Věřím, že to stálo za to a společně s vámi se uvidíme zase někdy příště a nebo taky na turnaji v pevnosti Brno. Ahoj, os. A nějak nepíšu zlé komentáry na něho. Nebo přijde. Před práci. Jo, píšte je kludně. Píšte, já se vás najdu.